No nyob tsev tsis muaj tsis ua ces laj laj nyob ces pog tias kom, neb pog yuav mus tsev ces pog tias xwv tsawb daj ces kom nqa ob peb thij mus rau niam tais ncav tsawb no ces hnub no nyob tsev ces kuv yuav nqa peb thij tsawb mus rau niam tais ncav tsawb na. Es nej cov phooj ywg, ces cov txiv yuav nrog kuv mus ua ke os. Ib leeg thaum aib thiab Saa lawv nyob nyob ces peb kuj ob peb leeg kuj tsis tshua laj mus tab sis hnub no kuv ib leeg mas laj mus tshaj plaws. Cov tsis cov cov no nqa mus rau niam tais, tab sis tsam lawv muaj kab mob lawv tsis qhib rooj vag xwb los sim mus saib lawv puas qhib. Thaum lawv tseem nyob mas mus ib txoj kev twg mas tus twg tus caum yus, tus twg tus nrog yus mus xwb, tsis nkees mus kiag. Ob peb no los mus tsev tag mas mus qhov twg yus ib leeg mus ntsiag to mas laj mus tshaj plaws, kho siab kawg li thiab. Tau peb no muaj kab mob ces tsheb tsis tshua khiav li thiab na. Qhov twg los ntsiag to li xwb, tsis tshua hnov tsheb khiav kiag li. Cua loj tas zog no no lawm. Kuv tus me txiv tsev nws twb tias nws mam li xa tuaj tab sis kuv hais tias kuv laj laj nyob li thiab no ces yus yuav tsum tau taug kev ib txhia thiab thiaj li kom yus tus kheej nws thiaj li muaj qhov dim pa, muaj qhov es ob kam lees kais kom saib na yom, ces thiaj tsis nyuaj nyuaj rau yus tus kheej no na. Ces kuv thiaj tias ces cia kuv mam li xa tuaj, tuaj ko taw xwb no ces kuv thiaj li tuaj. Nyob tsis deb, nyob ze ze pem xwb thiab ces kuv thiaj tias kuv mam li tuaj. Mus no txog pem lub tsev xiav ces lem ntawd tod ces tais ncav tsawb los nyob tod. Mus txog lawm koj rooj vag tas mas seb yuav ua cas lauj. Txog pem niam tais ncav tsawb lawm na, seb lawv puas nyob tsev os. Lawv neeg tuaj lawv lub tsev sav. Tsis pom neeg nyob tsev li, nws tsis nyob tas os. Es tsis tau thiab. Tsis tau thiab, nyuam qhuav tab tom pib zoo noj thiab. Tsis paub tias hmo ntawd pog lawv yuav mus mas pog tsis pw ib hmos li. Twb 10 moos es Hnov dheev es peb mus da dej txog ntua ces Vwj nkawd tias pog es lawv tias muaj kab mob los txog hauv no no ces pog tu khoom ib hmo nkaus pog tsis pw li. Es pog pw tsis tsaug zog li, pog tu khoom twb 10 moos es kuv hais, kuv sawv los hais rau pog tias pog pw es tag kis yuav mus cas los mam mus. Kuv hais ntawd rau pog ces pog tias ua nyab ntshai dhau tsam tsis muaj tsheb os no ces kuv tias nyab tsheb tseem khiav kawg, koj tsij los pw es tag kis mus ces kuv hais pog ces pog los pw 3 moos pog twb sawv. Tsis 3 moos ces pog twb sawv ces pog tias, kuv hais rau pog tias ces koj sawv ntxov lawm na, pog tias ua nyuaj siab dhau pw tsis tsaug zog li ces pog twb sawv los phov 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 ces 5 moos ces pog sim tias kom xa pog lawv rau tim khiau tsheb tsam tsis muaj tsheb lawm, pog hais li ntawd ces thiaj li xa noj tshais tag ces twb 6 moos tawm ces mam xa pog lawv mus tim khiau tsheb ces pog lawv mam mus. Ua no ntshe nws twb ho xub hu xov tooj rau choj niam lawm lawm yom, choj niam hu tuaj ces xa pog ntawd mus na, xa tuaj ces twb lawm. Tsis mas pog mas nyuaj nyuaj siab, kuv thiaj hais Vwj, ua cas pog yuav muab nyuaj siab tshaj plaws. Ntshai tiag tiag li, kuv hais Vwj ua cas laus no mas tau ntshai mas ntshai tiag tiag, ntshai cuag yuav khiav rog li. Tsis mas ces pas ces no pog twb tias ua nyab ntshai dhau ces peb sawv daws mus no kuv thiaj hais rau pog tias yog mus mas yeej xav mus kawg tab sis mas wb tshuav ib hlis ntau no ces kuv twb los so ces tsam nyuaj nyuaj ces kav liam cia wb nyob wb pog lawv mus, hais li ntawd ces pog lawv thiaj lawv tag. Wb tsis mus li a. Yeej tseem hlav kawg, kuv me lawv nyuam qhuav mus de, nag hmo lawv nyuam qhuav mus khee, nag hmo lawv nyuam qhuav rov qab mus khee de tag. Kuv me tias ib lus 30, 30 tawm ntawd thiab no tab sis mas tsis tau pais li. Yog kawg. Muab de tag nej tsis tau noj. Yuav mus tsev ces niam tais tsam tias tsis muaj tsis noj ces tuaj de peb lub qe taub pais noj. Niaj hnub noj cov zaub qub xwb mas tsis xav noj li. Tsis pem tais ces tais de tau peb lub taub rau kuv nqa los rau kuv tus me txiv tsev wb noj na. Taub mas los nag tshov tas zog. Los nag. Los twb yuav txog tsev na. Los nag zoj tshav ntuj zoj li os. Hnub no kiag rov qab hnov tsheb khiav zawm zawm, nag hmo los rau hnub hmo tsis hnov tsheb khiav li. Hnub no ho hnov tsheb khiav zawm thiab. Lawv ntshai kab mob dhau li os. Ntshai kab mob, noj mov ntxuag kua txob mas ntsej muag yuav ua kua txob li. Noj mov ntxuag kua txob thiab noj ntsis qos ntoo, noj txiv maj xus xwb mas ntsej muag yuav ua txiv maj xus ua ntsis qos ntoo li os. Kuv tus me txiv tsev ces noj mij thiab noj qe li ntawd, tab sis kuv noj tsis taus li. Kuv rhuav mij rhuav qe ces noj tsis taus ces noj zaub tsuag nkaus xwb. Twb yog txog peb lub tsev na, qhov no kiag qhov ploj ntais tod ces peb tseem nyob tom no txog tsev na. Ntev mus ko taw ib zaug mas sab kawg li thiab. Txog tsev lauj. Koj ua tsi xwb?